Assalamualaikum, ko adalah selamat datang di Paki Collection. Ya, ini tangki akan mengisi ini ekskavator dan mobil polisi dan ekskavator super power. Ya, silakan Paki isi truk tangkinya, kesiniin cuup aja. Nah, isi ekskavatornya, Dek. Isi ekskavatornya. Ayo dikawal mobil polisi. Wah, bisa sekali ya. Lalu isi ekskavator kuning. Ngantri dulu. Ngantri. Baris ya, karena sudah ada kemacetan. Lalu yang besar, lihat besar banget ya dari dekat. Nah, ini penjaganya pakai mobil Tayo. Ini alhamdulillah berhasil. Terus satu lagi, robot bulan.